Timor-Leste no Portugal hametin kooperasaun ba dezenvolvimentu ekonomia azúl no protesaun ambiente tasi. Governu Timor-Leste liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé hala'o mós knaar nu'udar Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, hasoru malu ho Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Portugés Tasi no Atmósfera, hodi ko'alia kona-ba área kooperasaun entre nasaun rua ne'e iha futuru iha protesaun ba ambiente tasi. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay espresa nia priviléjiu ida koñese di'ak liután misaun IPMA nu'udar laboratóriu Estadu ne'ebé promove no koordena investigasaun sientífika, dezenvolvimentu teknolojia, inovasaun no prestasaun servisu iha domíniu tasi. Especialmente para a economia azul. Tenho o prazer hoje encontrar com o professor e vamos ter uma cooperação entre o Ministério da Agricultura, da Pescas e também Telecomunicações, e que estou a coordenar como Ministro Assunto Econômico. Nune'e mós Prezidente Konsellu Administrasaun IPMA hateten nia parte prontu ajuda Timor-Leste iha kursu ba espesializadu oioin ba meteorolojia, akuakultura no peska. Temos a responsabilidade na área da meteorologia, do clima, da sismologia, da aquicultura, das pescas e também relacionado com o desenvolvimento da economia azul destes setores, em particular da biotecnologia e a aquacultura, como disse, e também da proteção do meio ambiente marinho, áreas marinhas protegidas, proteção da biodiversidade e, portanto, comprometemo-nos aqui, em conjunto com as equipas timorenses, a encontrar um caminho de cooperação e de estreitamento desses laços e, pela nossa parte, tudo faremos para que seja possível ajudar no desenvolvimento de Timor. Enkontru ne'e realiza iha ámbitu Konferénsia Oseanu ba Datoluk husi Organizasaun Nasoins Unidas iha Nice, Fransa, ne'ebé parte husi esforsu governu atu aumenta kapasidade nasionál, tanba Timor-Leste iha prosesu fó prioridade ba dezenvolvimentu ekonomia azúl, inklui utilizasaun sustentável ba rikusoin tasi nian. Adriano Verdial, GMN.